Papanamanan danyo. Adamapan ko gatangan ni Jay Ilay. Anya ti mapan mo gatangan. Apay ay adamagam amin. Apay masapol nga ibaga amin kat ka. Katuan taasawa na kangaraw. Adakar bangak amang amuno sa dino ti papapanam. Kano anya ter aramidam. Masapol nga updated ak akanayon. Adula amin na ita. Apay anagbanglo ka launay. Adala mapan mo gatangan ngam nakabangbanglo ka unay. Binis ngay mo pa'y tamabilbilang abuok mo. Kilamad man lang mo may. Sige, mapanakaon kat nay. Amang ano marabyanak. Amang ano narigat sa pulan jay gatangan. Anyat gatangam aya. Umayak tatulungan kang agsapol. Ay saan. Diyak kayat yadakan kaduana. Kayat kau tiag may sa no kasto nga anda papana. No kayatan nak, ikan kay ti house and lot mo ading huling. Lukluk ko naksamot, Daniel. Luklukwan nga. Saan? Seryoso ak. I love you. I love you too kung namatan Adamot asawa mo. Kat ore di ta ibagbaga Isikrita huling. Pangalaam kumamot iti house and lot nga itad mo kanya angay. Adda balay ko iji probinsya na di inang kanamang kao. Awan agnanaag. Bakan tinay jay. No kaya tinak, ijay ti pangibalayakan ka. Agawid ta ijay. No ngay ipulong da kadagiti kakabagyam iti asawa. Saan? Takontrada amin iti asawak. Ha? Saan da akaalaan ti asawak? Di na kayak ti ugali na. Aniya? Ay, no makita da ka nagiti kakabagya kijay. Sigurado akayat da ka. Ay, kasta aya. Iso nga aklunan na kon huling. No kayat mo, ikan kay ti kwartam. Ah, agpaisaw. Uy, basta aklunan na ka. Kan sumurot ka kanyak tada papananta. Sa dino nga iti papananta. Ay, damagam pa lang. Amumon O anya, mapantan. Sige, sikati makaamaw, Daniel. Ne, da kayo mananang, sumrot kayo Maye, tanak ko, dilaym imay ti amayo dito ibalayo. Saan mo't? Apay aya? Awan pa'y nga rudan ako. Ni, rabiin, napanandaya? Adala na pan naginatang. Ngamawan mo tun. Diyak makontak ti cellphone na. Ang mga no adaman na sabat na barkada dan Kat napandaman na ginuman. Uray ko maano ag text. Tapno sa anak nga agdanda nagakastoy. Ay, huwag nga rod Unay mo tun ni tata. Napanandaya? Hoy, Daniel, agreeing ka. Parbango nun. Daniel. Agawid tan. Bumangon kan atan anyat orasan. Bala, ang robot nga rudan huling. Katay kwartak ngay. Kunam ngay kanak iti kwartak. Kwa? Tay wallet ko nga. Day taman na napandagan iti pantalon mo. Mabit lang nga raw. Apay nga awan mo't karagat to'y wallet ka. 15,000 pesos karagat to'y wallet ka. Awan mo't tayo. Inalam samat huling. Anya, ay agtal na ka man. Di ka man nagpabasol. Diyak kinutkot itawalit mo Agtatakaw ka. Ay, awan ni nalalak. Ada. Si kamot na ti kaduwak dito'y silid nga ayanta. Eso sikatin ang ala. Awan nga ro din nalala. Ikan ang libak. Idarom ka no di mo isubli na jay. Isubli ti kwarta.
Apay nga iya siya ti pabasulam, kawam matin nalalak. Napanan nga ron ti kwartak ngay. Alakit din, isublimong tinalam a kwartak. Awang nga raw. Ay nga ngay ti pagbayad ta dito hotel kit na pukaw matan ti kwartak. Ay, oray kapkapan nak, kita am ti bagkaw, awan nin nalalak. Wano, narigrig ko nga ta idikalman na jay. Ay, awan matapulos tinabatin dito yung wallet ka. Pakibayad mo man pala ang tibabayadan ta dito yung hotel. Tabayadak to kun ka huling. Aniya! Nagturturugam idirabiitan nyo. Inawis nak ni kumparay, nagsyat kami. Hindi ko nabarte ka kaon. Diyak ka ba lang ti agawin sa pinaturog na kijibalay da. Sino akong parem? Di mo am-am na di akong paray. Taga sa bali nga ilay. Adaya dyan am mo akong parem. Adwa! Alala, ang disikat agpulis akaw. Sakto agdigaws na nagang dudak. Agat arakak pa lang aging gaita. Di ka pa'y ag-text. Di mo pa'y ipakambo ti ayan mo mag. Di mo panunutin ti kabalay mo ngagdandanag kan ka. Ay na, apay nga min ngagdanag kaya kat laklakayana kaon. Amo kaon char arambidag. At daawag mo. Apay nga i-cancel mo jay awag mo. Asino day jay? Jak am-am mo. Wrong number sa. Scammer siguro. Hello. Apay ayang umanawag ka huling. Tay utang mo, di ka malagbayadan. Apay di ka magpakita dito yan. Apay, itartarayam ti utang mo kanyak. Ha! Kari ka akare? Kunampay ay kanak iti house in lot. Ngambulili kung kamagayam. Sardingan na kaon nga awagan. Tamangan numakadlaw ti asawak. Diyak kayat nga aga pa kami. Bayad ang arog ti utang mo, tano saan? Ibagak kan ni bakit mo tinapasamak ka na ta? Kan i-forward ko kang kwa na ti video ta. Video ta nga. Video ta nagkuyog Anya? Anya, nakigtut ka? Di mo namnamay na nag-video bayad ti pa nagkuykuyog ta. Ha! No tamong kawais ka, nawawais akpay. Anya? Ala, agbayad kan? 9,000 ti bayadam? Nagdakulan nga. Kat manula jay utang ko ken ka. Awan pa'y 5,000. Talaga kasta tabayadam ti panang lukom kanya. Kahit kaano agbayad ka? Awan kwartak. Agpili ka, agbayad ka, wano i-forward ko kani bakit mo ti video ta. Tapno ang maum, friend ko iti FB ni bakit mo. Anya? Ay, saan man natila ipurpurward mo iti asawak? Di ka agar aramid huling. Agbayad ka nga raw, tapnawang gulo. Bayad! Anya? Pangusaran niyo iti kwartaya, tatang. Pagbayad ko iti utang kaw, anak kaw. Alan bayadak tumot laeng. Ay, ada atay duldulin ko naglakwak iti mulak anateng dita. Ang igatang kumot iti baboy at anak nagtatang. Di ka madanagan. Bayadak tumot laeng. Promise. Ala, mabit lang nga rin tatang. At daw tibayad ti utang ka huling. 2,000. Kurang day taoy. Apay 2,000 lang ngay. Day talaang ti kwartak. Nayunam ko naknay. Kaya't mo tayo forward ko kani bakit mo ti video ta. Ay, saan O sige, nayunak na ita. Anayag at 3,000. At daw. Kurang pay. Anayam 5,000. Tauray bayadam to numaminsan ti daduma. Adya. Apay, nagdakulan nga iti singiram kanya. Awam pay la dita tay house in lot ngay bagbagam. Jak kaya ti maululbudan danyaw. Kunam ngay kanak iti house in lot. Ayan na ngay. Ay, kwa.
Makitam, di ka makatagaray. Talaga nga inuto-uto naklaan. Isong agbayad ka, uray hulugam iti binulan. 10,000 pesos iti binulan. I-delete mo na ita video nga ibagbagam. Ay saan? Idulin ko. Tano di nakikan iti kwarta. At forward ko kanibaka mo. Anya? Ay, kita man nga rin ibagbagam a video. Ay manjak ah. Basta idulin ko lang daytoy. Ala, anayamon ang 5,000 pesos daytoy. Darasam! Sige, mabitlaan nga rin. Ayan ni tatang nanang, agsingira ko ma. Nay, apay, adda utang jay amamkan ka, anak ko. Ada nanang, apay di na imbaga ka na kayo? Nay, saan mo? Nangusaran na ngay iti inutang na kan ka. Pagbayad na kano, matiti utang na. Anya, utang? Sino ngay tinakautangan na? Agsasaro naman ang titext na jay ahulain. Ang sing-singir manayin. Diyas kinadya bakag. Nailaw anak kan ko na. Hulda permut gayam na jay. Ay, jak replyan. I-block ko hiday tapno di na kun makuntak pa'y. Ada dah. Awan mo't may pakita na video kanyak. Pangbut-buteng nala kanyak na jay tapno makaalay ti kwarta kanyak. Sakit ti mamaysaanan. Never. Hoy, Danyo! Agiring ka man! Bigat kaya man. Good morning bakay. Good morning, Tarupam! Apa yan bakay? Bigat nga agong ungit ka. Kita man da ito, Tay video mi ka ni Huleng. Nangalam di ka. In forward ti babaeng kanyak! Awanan kay ti baeng! Manangalilaw ka! Kwa, siya kaya na ita. Kaing ingas ko la siguro. Sana siya na ita. Awanan ka kiti ti baeng! Namin anon ngay nalilaw na. Napanug ako na mga awat kan mang pakpakawan kan kadanyo. Napanug ako na yan. Kwartam man anak ko. Ha? Manang ti kasapulan niyo, kan pangusaran niyo nanang. Ikanak man iti uray 3,000, tainak man agpaparlor. Ha? Agpaubingak man, papukisak to'y buok ko. Pakulurak, tapno saan ang makita dagiti uban ko. Kan agpa-facial lang. Ni, itaman pa yan, nakalagip kayong agpaubing kan nagpapintas nanang. Huwag tagpaaramak man mo. Ha? Tila bagbagayo mat nanang. Alahan anak ko, uray utangag niso. Bayadak tunod da kwartak. Agpaubingak iti husto. Tapno addaman mang sirpat mat kanyak. Anya? Wow! Si Kanaytan magdabakay. Ay, nagpintas kami tayo. Kan imubing ka ah. Ay, kas kala ag taw-tawan lang iti 40. Thank you. Hey, nagpintas mo to'y bakit kaun. Kasta kumakanayaw bakay. Ay na, makapalagip, hindi ka umingan tapay laeng. Excuse me, tandalaala. Rumwarak mo't ladagos. Ha? Papanam nga. Basta, Lene, inalamot ta charger ti cellphone mo. Juan, tamalublo batak. Ag-charge sakto iti papanak. Ay, at dantay sundok. Sige, mapanakon. Bye-bye you. Ha? Sino kayo dyan nakamotor ang dagas kan kuhana? Anak ko, at daninanang yaw, dito'y balayaw. Awan mo tatang.
Apay napanandaya? Jak nga rod amaw. Kanayon matan amarabyan nga agaway. Kandi nakpay panpansino na eh. Anya? Nagapa kayo aya? Saan may? Ngam nakabasolak nga main kan kuana. Ngam nagbabawya akong dayjay ngay naramid kaw. Kung nagbalbaliwa kaw. Apay, nagbabay kayo manay? Anak kaw. Ay natatang, tapnoy bagak ka na kayo. Kanayon nga gipulong ni nanang ka na kami. Apay nga minadi yung may katiki na babairo yung aya. Kari kayo pa'y mutakari. Ngamawan mo tungtung palan yung akariyo. Nagbabawyak mo ti amin. Ay, namin anon alino ko yung ninanang. Kanayon na kayo mo't apakawanan. Nabannog mo't siguro na amang pakpakawan ka na kayo, tatang. Damanan ng yangkas ka ni bakit kau ti motorsiklaw. Asino nga to dayta amang yang angkas iti asawa. Ay bakit? Apay asino di kanayaw na mangyang angkas kan kay ti motorsiklaw. Wala kang pake. Mabit man lang. Ibatan nakmandan nyo. Asino dayjay kunak. Kanayon ka amarabyan. Kan kanayon nakamot nga itulod dayjay alalakay. Lalakim ka di dayjay, ha? Wan, apay, anda reklamom. Aniya. Babairo kan tupay. Padasat mo tag lalaki Anya, ay sinaam dayjay alalakay. Taamangan nun niya ti maaramid ko kada kayaw. Aramidam ti kay kayat mo. Taramidak mo ti kay kayat ko. Sure, ngamsaan kan nga ay ayatan. Naibaw ingan iti sabali ti panagayat ko kan ka. Iso nga agsinatan. Kat iso nga imaya. Tao may kon alaan na iti kawas ko. Ta pumanaw ako. Sumurot akon iti boyfriend ko. Sige, padasam ti sumurot iti dadya alalaki ta idarom kayaw. O sige, agdarom ka. Ngam iwaras ko mat ti video yo iti babaeng. Sanak amabutang amaidarom. Tadabot armas ko, danyo. Sige, agdarom ka. Ta ipost ko ti video yo. Tapno ag-viral ka. Kayat mo? Ay, sana. I-delete mo man nga men na jabijaw. Itaan niya aga po. Armas ko dayjay, oy. Ala, ingka agdaruman. No kayat mo ti ag-viral iti social media. Anya. Mayay, pangaasyo man anak kaw. Tulungan da ka mang bagbaga iti inayaw. Di nakmatdengdenggenan. Natangkan ti ulo na. Ang lalaki mo tayo. Bakit ang nakasjay ti aramidin na? Ayan ni nanang aya tatang. Adaman ijayan ti lalaki nan Ada boarding house ti lalaki na iji ilay. Amok ti ayan da. Anya? Ijay ti ayuyang na. Magbagaan niya. Tanusan, idarum ko ida. Ay, pagsasaritaan nyo kumapi na yung bagday toy. Di kay pala mangiwayat ti tanyaman nga adtang tani. Bakit kan lakay kayon? Urnusin nyo kuman ti bagbagiyo. Ay, idijay amayo tinagbababae, binagbagaan nyo aya. Binagbagaan mi mat, ngam din na kami impangag nanang. Di saan kayo mat nga ipangag tapno quits. Awan lugi. Anya kayo ka di? Bakit kan lakay kayon kan ni tatang? Ng kasta pala tararamidan nyo. Imbes nga ornusan yun ti bagbagiyo. Basol na. Iso tinangirugi. Ituloy ko lang. Nagbalbaliwan ni tatang. Nagbabawyan na mati naramid na. Basta sinaakon ti amayo. Danyo, apay nga da ka dito. Sige sir, pusasan nyo idan. Balang kantis na itang asawa. Ang lalakay. Ay mabitaang. Apay danyo, idi si kati ang babae, indarong kaya. Saan mo ta? Unfair ka mat alaklakayan. Kasta tirumbang ka na kayaw, tapno nagnakam kayaw.
Pangaasim na nyo, isanod mo kumanti daron mo. Agsuri ka pa'y Ha? Ala, surin. Naaramid ko mo ilatikas jay kapukan ka. Ay, basta ikarim, hindi mon ulitin ti inaramid mau. Ala, tiyakon patuluyan ti darom ka. Wan, urnusan tan ti bagbagita. Kababain, bakit kan lakaitan ngam kastoy tar aramidan ta. Naita nga rod kahit. Nagbalbaliwak mo't ngaminan. Ngam apay ang nagibalos ka. Sorry, nakulaapan laang ti panunot ko lakay. Pakawanan na kuma. Ala, napakawan kan. Kat pakawanin na kumamat, bakit? Ala, agpin nakawan tangarutan. Ay ayatan ka lakay. Ay ayatin kamat, bakit? Sure talaga. Kahit, kumusta jay kalkalyam akinabaknang, Luis? Bambanok na jay tatang? Apay, awan. Awan nga ron. Isa masurunak. Nabanugak lang nagkalkali jay. Ay, kung nagtumat ngamin ka nga awan maganab mo dita. May mayat no adda detektor. Nagnginan tumat tikas jay. Ay na, agmula ka kitday tinatang ka ng protas. Tapno adan to apitam nga ilakaw. Kanon to paya bumakna nga kayo no kasta. May mayat ti balitok asapulan ta instant ti panagbaknang. Ay na, inkakit di agaplay aminero anak kaw. May mayat ti agsarili tatang tabukudak tumat ti masapulak. Pagsapulam nga ron ngay kat awan may nabayag kan ngagsapsapol iti kasta ngam awan mo't uray tiping abalitok lako maamasarakam. Makabannog mat nga rodan tatang kasla masaduta kon. Unay mo't daytan, Luis. Bigbigat ngagsusuyaab ka. Napuyatan nak nga ron. Pinuyat nak yan ay tagtagainap ko idirabi lina bakit. Anyaman tinay tagtagainap mo na ya. Bimak nangak kano. Diyak kano mabilang tilugan ka. Talo kano adadakkel abalay ti balay ka. Kan nagado kano ti katulong ka. Anya? Iso ama siguradok bakit. Bumak nangak kong iti mabi. Ay, kasano ka ta bumaknang ka nakasadsadot kamat. Ultimo mang tarimaan iti bubong ti balay ta di mo pa'y maaramin. Gapo iti kinasadot mo. Basta marikrik na bumak nangak iti mabi. Iso nga ganos talang bakit. Di ka kadi mapukawan iti namnama. Ay na, Luisaya, no agarapaap kabuyo gamit aramid. Saan nga iti sa ulaang? Aggunay ka, agtrabaho ka. Kasano nga umado ti kwartam, nagtugtugaw ka lang nga agsilsilpon diti balay? Saan mo't nga amin na bimak nang kat nagagat. At datay talaga ang aswerte. Kita, tay kalugaran tayo idi apada ang mamirmiraot. Idi nakakali iti balitok, bimak nang. Instant ibabak nang na. Isa pimanaw dam di ti lugar tayo. Ta di da kayat ti makikilang. Apay, agpaiso ayaday di ada mag-idil kay. Wen ko naklangarudan. Agpaiso day jay. Kat no damag ko nga dan nagdadakkel nga apartment day di syudad. Nagado kano pa iti pampasayro alugan dan. Ay, kastaya. Iso ajak mapukawan iti namnama bakit. Patsik ang makaswerte ak tumad. Akas iti day jay kalugaran tayaw. Bumag nang tantumad bakit. Papanamli na. Inak man makisag ka nanang, tay supay titangdan ko. Si Kalaang, ayan je asawam ngay. Inkuyog mo kumaa. Wano adan trabaho na. Anya nga adda? Awan. Adda je balay nakauldag manan. No kastamot la ka na yun, sinaamon. Aglalaki kalaangan, Lina. Tilay bagbagayo mo, nanang.
An-anon ti sadot nga asawa. Dila agbain. Papakpakan laken kan iti agnanayon an. Naglalayngan nan ngay. Makapanunot to mo laeng, Gumagat to siguro. Nariga mo ano basta sinaaklatan, ta nagkasar kami mo. Kakaasi ka laeng no di mo sinaan da di lalaki anak ko. Sinaam kit din, ta sumapol ka iti baknang. Kanuray saan abaknang, basta nagagat ngagtrabaho. Panawam kit din da di nga asawam anak ko. Saan ananang? Ayayatok ni Luis. Ada nagkinaryan mi anila ang patay ti mamagsina kada kami. Kat orayam pa'y laamatay ka, sabo sinaan da di nga asawam. Ay na anak ko, mabiit ka amatay no kastalaeng, tamaparigat ka iti trabaho. Bagbaga ang manmet di anak mo, abalayan. Ibaga ang manmet ngagsapol iti trabaho na. Ket no kanayon kung ay bagaday taken kwa na apalayan. Ngam di nakmet dengdenggan. Kakaasi jay anak ko ngagtrab-trabaho. Wen, abalayan, amok na ita. Ang awan met maramida, ta di nakmet denggan. Depende ngamin iti panagpadakkel iti ubing ti kasta. Pinadakkel mo ngamin asadot di anak mo, iso akas jay. Ay, saan met na abalayan? Ta nagagat met idi ni Luis. Salasim madut met idi nangasawan. Jak man amaw iti dahi nga anak kau. Isulaeng met tikas jay karag iti amin nga anak kau. Ala, mapan kay jay balay da. Taing kabagbagaan jay anak mo, abalayan. Mandaram ngagtrabaho. Lina bakit? Adda nabuyak iti social media. Nabuyam nga? Adamot gayam kinabak ng iti kayaw. Kayo nga. Adamot gayam na idulin a balitok karag iti dadakkel a kayaw. Inlemmeng kano dagitay hap-hapon idi tsimpo ti gubat. Anya? Saan na gayam may ti unag ti daga tinangilemmengan da karag iti balitok. Adda pa'y gayam karag iti puon ti kayaw. Imposible mo day tangay bagbagamon, Luis. Posible baka nabuyak nga raw. Legit dahil dyan nabuyak. Taado ti views na. Apay, gaputado ti views na, legitan. Ay na, Luis, adun ti fake news ita. Ura inuulbudan, basta kumita day ti social media. Pudno nga rod dahil dyan. Anya nga ro di tangay? Rugyak man ang tagsapol iti kinabak nang. Bakit? Adda ka maglagayam dito'y sangot ti balay nga kap-kapi. Birbiro kang kamanlangan. Adda ko may paramid ko kan ka, Luis. Plan-planuak nga raw no kasano ti pamayak iti aramidag to adakkel agay. Ken no sa dino ti pangipwesto iti garahe. Apay, adda kwarta mapagparamid mo iti dakkel agay kan garahe. Ay, dandanin bakit? Basit la panagura yun, bumak ng taon. Ay na, sa asawang mo. Kasano kumabumak nang ka kadi ka magtrabaho? Nakasadsadot ka. Nukas kasano, siyak ti kaunaan asadot a bumak nang. Anya? Ipakita ka na iti tao, asaan nga amin asadot wano istambay, kat awan na pintas masakbayan na. Tilay bagbagam. Ingkaman kay di ka nalanjay likod ti kusina, tane. Kanayo na mornong ti danom ijay tong galagtudo. Wen, madamdaman taon tanay. Jak penal pa sa nagplano. Ay nagplano kanto no adan kwarta di tadakulap mo. Alaki din, oh my God. Wen ka di. Ala, umuna ka ijayon, tay busag pa ito'y kapay. Tatang, buludok man te barita yo. Nay, an-anuam ti bareta, Lina. Ay, kanalakman di likod ti kusina. May tani agornong mo ti danom no kas di nga agtudo. Apay asika ti mangkanal. Jay asawam Ayan ni Luis aya. Jakam mo. Agkap-kapila itay di sango ti balay. Ngam kalaan mo man na nagpukaw. Anya? Ibagbagak nga iso ti mga ramid. Ngam kanayon na mga itantan. Mabagbagtit sa ngaminon dyan nakyaw. Tatunggalag sao. Balitok ti bagbagana. Makasarak to kano iti balitok. Bumaknang to kano. Ay una yun na dya tao. Jela sadot na ngamin ti pagturayan na.
Imbes nga trabaho tapno makakwarta. Ang jebet la agar arapa after aramiden nan. Dila agbain na dyan, Luis. Mala, siya kaunti mga ramin iti dayjay palasang kaw. Ta awan pa imot papanak ita. Ay ala, sana, tatang. Siya kung, kababain mo't kada kayo. Pagbainam ko ma, katawan mo't sabsabalay. Sakit di ati rumbang nga agbain. Ta kas jay ti aramid jay anak kaw. Mangibabain. Ne, Luis, apay tagtagbatam tapuun ti manggangay. Tagtagari, di ka naariwawa, taamangan no adda makangagkan ka. Dalang ti hapon dito'y initsimpo ti gubat. Adda posibilidad na, adito'y kayo tinangilamangan day ti balitok. Anya? Adda ngamin nabuya kakasta. Saan lang ay ti unag ti dagat tinangilamangan day ti balitok. Pati kadag ti puon ti kay kayaw. Ay na, mabagbagtit kan samot at talagaan. Ulawan na kan ti imahinasyon mo. Imposible mo dahi tangay bagbagamon. Agbambanog ka lang. Kandad dadaulam lang tamangga. Sayang ano mapukan. Saan ko apukanan? Kita lang iti unag na. Ay na, gararamid ka, Luis. Ingka man kidag pelas, tay pa-check up ka man langan. Adan sa mga agpaiso tama tautak mo. Na, tanya't pagkit kita am kanyak. Bagtek. Sika siguro ati agballa. Taadda puliyo akasta. Ado, ti balay ti pamilya yaw. Di ka mangiraman, tawan bibiyang dagijay at tao iti saritaan. Kan sana bagtit dagijay, awan pulimi akasta. Sikatim mo na. Pagbalinan nakpay katabagtitan. Nagalaskat nga aramid ti kastan. Ala, isardeng mong arudan dahi tang araramidam. Intaki di manganan. Sa anak amabising. Sikan ti mangan no kayat mo. Nasaya at tay may ka dito balay, Luis. Alyamot ti kasta nga aramid maon. Apay, di ka mabain kadagiti na kay kamangam. Kang runa ni di asawam. Di ka matagtrabaho anak kaw. Ultimo di ipapaaramid di asawam. Di mo pa'y aramid na. Bisi ak nga ron tatang. Bisi ka nga. Agsorsor-sor nga agbirbiraw iti adula amen. Di kay kadyag sasawi ti kasta. Tano bumak na nga, ibingayan kay to. Ay na, Luis, aya. Agmula ka nga min at sigurado pa'y anak kaw. Pinadas kong na itatang. Nakado ngay mula kiday. Ang nalugi aklaan. Diyak pa'y nasubot ti puunak. Sapay inututang ko lang na dyan. Ay kat gagangay na Kastalano damaw. No gaggagatampay. Makatsambakan tulat ta. Basta nadidigra ako ng garden tatang. Awan magimulat dita. Kahit ti aramidam at nangarod magimulam. Awan mait. Nabayagan nga agbirbiro kay ti pagbaknangan. Ngam awan mo't masapulam. Agsaysayang kalay ti oras dita. Ay kaadan to Sa anak ang mapukawan itinamnama tatang. Ha? Apay nga dabunton dita masikigan ti balayo tatang. Ay, jaka mo Jak mo't nasipsiputan nga dagayang bunton dita. Ay sos, partaan day tatang. Partaan nga. Partaan nga da kinabaknang dita. Ay na. Ay, day 20 orayo tatang. Dito'y gayam tayang ti birbiru kak akinabaknang. Adda nakalamang akinabaknang dita tatang. Anya? Ay, adday ta kamanen, Luis. Pati bunton pagintirisam. Ay, sos. Ikanda kayo iti sign abumaknang tatang. Di yu pagan anaw? O anya? Agtulag tatatang. Kalyen ta ti dagaan agtuban ti bunton. Nga, agudwata iti kinabaknang amakalita. Wano, bukudak akalyan. Nga, bukudak mo't ti makalik a kinabaknang dita. Ay, di nakiramraman dita ulaw mo, Luis. Kundi mo kutkutsin da ita daga dita. Tamangan numarsuod to'y balay. Sapay panagtutudaon. Nariga tayo.
Isublik mo't lada gusti daga amakalik no kwa tatang. Basta di mo pakibiyagan dayta. May sa kumalang ti sao. Di nakpagpungtutan. Inkakidiyag mula tapno adda apitem tao. Sigurado pa ay. At damot kayang bunton dito yung likod ti kusina bakal. Apay di mo yung bagbaga kanyak. Ni, anya bunton nga ibagbagam mo. Dayta man na bunton mo dayta. Iparit kit din ni tatang ako check je bunton iji balayda. Imbis sa bumaknang dan, di takot kayatan. Isungin ba, dada nakita ka bunton dito eh. Sana bunton dayta. Naurnong laadaga. Idinagi kanal ni tatang ditoy. Bunton dayto Ay na di mo ipapilit, Luis. Sana bunton dayta kuna lang arudan. Ala, panawan nak dito yan, tada aramidag. Anyat ko am? Basta panawan nak dito yan. Di nakpakibyangan dito eh. Mapan kaniti ko na mapapanam. Yahoo! Lina bang ay! Lina! Ni, anyat ririawam dita, Luis. Umay ka man ditoy. Nagpiksa ka tang iwamon. Kita ang tinakalig na ito. Gawa balitok ako tsara. Kung may sa atin ito. Pasig balitok na giti bakal. Ah, ni, yelo mga agpaiso ti kolor da. Nakalim da kita? Uwin bakal. Ay naambak ng tan. Dahito yung tinabayagan ng inururay ko. Natong palang ti arapaap ko. Agmay may sakan samot dito'y balayo, anak ko. Napanandya asawam. Ay, napanagdis kita riti kwartang aramaten na kanua ngagpa Manila. Dumaw dawat kanyak ngamjak inikkan. Papanan na ijay syudad. Mapan na kanuila ako jinakali na ako't sara kang tinidor. Nakali na. Nangkalyan na. Ije likod ti kusina ha. Tsaka mo ano niya dagi jay. Kasla balitok mo ti kolor na. Nga madumot ti makitkita ka kas di ti kolor na ako't sara kas kada tinidor ala ko ije department store. Kahit apay ngay nga ijay pay la Manila ti papanan na. Kat adumot tag kilkilatis ijay sentro. Ije mga rod ti kaya na, tasig sigurado ka no. Awan kanot pa nagtalot na kadagi dya adda ije sentro. Ay, oray ko mga rod no pudno abalitok dagi jay. Tapno at dagong gunana. Huwag nga rod nanang. Hello Luis, ayan mon. Nakadanon kan dita Manila. Uwan bakal. Kat, kumusta ngay? Saan ba kaya mabalitok di nakalit bakal? Sinan balitok lang. Anya? Kung nagtuma nga min kang ka, ordinaryo lakot sara kang tinidor dagi jay. Sa payantan apilik agatangan na lugan agawid na. Ano? Piki magkayam na gajay. Kagawid ka nga rodan ha. Umay kakidit tatulungan na ngagtalon ditoy. Nasakit tinakam kuli na. Napaayak launay. Jack maklon bakit? Agawid kan kunak. Madanagan ako nanang. Di mo't sumangputan ni Luis. Napnapanan na ngay. Awagam ata amum ti ayan na. Diyak mga rod makontak ti cellphone nan. Manual dawon. Anya, at tinasaya. Ingkag damag kin ni abalayan. Amangan no amuna ti ayan jay anak na. Naggapu aki jayan nanang. Awan mutlat kontak ni tatang kan kuana. Anya, Gumatangak man iti juice kan tinapay, Nana Mirna. Dahito at tinapay ni kan apple juice. Mabit man lang, Lina. Mapangkamanan iti talon yaw. Ay, wan anana. Inak man agbunobon. Tani, panagraraot manan. Ay nakaasi ka man. Talagang agmay-may saka na mangsuksukay iti talon yaw. Ay, wan nga rod Tani, di mo nagaw-awid dun di asawak, nana. Manuabula nun. Apay, talaga kadingawa nun kontak yu kang kuana. Awang nga roden na Mirna. Apay no'y panawagan mo iti radyo kan telebisyon. Wano'y pusyo iti social media. Idi pa'y lang nga ibagbaga datatang kananang dayta kanyak. Ngamjak imanugot. Tama nga no agawid mo't laeng.
Nga mawampay mat. Iso ang mapilitan naksan nga agpanawagan nana. Hello, Luis. Ay naagyaman tayo mawag kan. Ayam mo ngay. Apa di ka malagawi doon. Anya ka matay? Tilay pang panawagan nyo, radyo kang TV. Kababain. Impos na pa itif be. Kag madanagan kami nga rodan. Tadi ka malagawi doon. Ayam mo aya. Ada akti Visayas. Jak agawid ditan lina. Agsinatan. Tadang sa baling asawak dito. Kat masikugan niya Amalia. Anya. Luis, di nakmamanrabakan iti kasta. Saan ka mangrapraba? Inkakit di ikatin dagitin pampanawagan mo. Kan ikatin timpos mo iti FB. Sige, tinik. Ada pa ipapanan mi kanya Amalia. Bye. Hello, Luis. Mabit man lang. Agsarita tapay. Luis! Talaga asaan nga pampanunot na dya tao. Awanay, nadadailan ti ulo na dya Luis. Jakmet nga ron amo no api ang naramid na tikas di kanyak tatang. Inananusa kiti mano atawan tikas di nga ugali na. Ti kinasadot na. Nga may supay tataganas na mang isukat kanyak. Apay, tatang. Ngala, siya ka ang tagkidkid daw iti pasensya. Kapag iti inaramid ti anak ka. Awan mo't maaramid, akbalasang ka. Tauray bagbaga jay anak ka. Natangken mo't natati ulo na. Di nakdengdenggain. Awatag latan ati kasat ko iti anak yo, tatang. Kumusta, Lina? Luis, Oh, Lina, kailiw ka una mabit man lang, Luis. Ah? Di nakarakupan. Apay nga da ka. Di mo't adan sa baling asawa makunam. Si kakit di mo't namati ka la adagos. Joke ko lang na jay. Ang angaw ko. Ha? Las-lastog ko ka di na jay, Lina. Awan babae. Si kamot. Rinabak ka lang di. Agsasawa ka di dagpay so, Luis. Prince, ha? Di ko na. Saan ka masurutan? Ni, apay nga da ka dito Amalia. Kas talakalakanakan ka timang panaw kanya? Kalpasan asin ni kugan na, panawan naklatan? Luis, asino dayta? Ay, jak am mo na ita. Agbagtit da ita babae. Siyak tipat niya manang. Nabayag ang nag-live-in kami kin ni Luis ijay syudad. Kat adda anak min. Imbaga na anabayagan anatay ka. Ngam na amwak anabiyag ka pa'y malagayam. Linastugan nak dahi a Luis. Anya? Ala, Luis, pumanaw kan. Tasan kan apagan ano? Lina, si kati ay ayatan. Ulpod ka, Luis! Anusan kay ti mano atawan, gapoy ti kinasadot mo. Ngam kasta pa ti isubad mo kanyak. Iso ahuston! Kan sininaan na kon, saan ka di? Tayin sukat nak kangarudan. Si kati ay ayatag. Jak kayatan da ita nga Amalia. Anderan nak da ita babae. Awan bibiyang kon iti dayta. Bastag sinatan. Tatang. Day, apay agsangsagit yung ay dito'y balay dani ka. Jay anak yu Saan man na nagawawi dun? Talo aldawan. Kat ada na kay baga kanyak nga ada ka no sarsarungkaran na babae. Ada chicks dyan anak yu tatang. Ayun, na hindi dyan lalaki. Feeling barunto, mada dyan anak ko. Awagan nyo man. Barang sungbatan na kayo. Tano siyak di na sungbatan ti awag ko. Mala, bayam tawagak to balasang ko. Inlalang amin ni nanang yun ti silpon me. Awagak to, no sumangpot ni nanang yun. Di kan palubusan nga agawid, Rico. Dito'y kandagos ko nga agnaad. Ikit na si kati makamuha, Luisa. Ang awan mo trabaho. Awan pang biyag ko kin ka. Di ka madanagan. Siyak ti makamu iti amin. Adda trabaho. Iso asyak ti makamu iti dayta. Ay na, agyaman na nga ron. Pasensya ka na. Diyak mo ngawin mauran tawag ti agency mi para abroad. Ngam, naka-apply kan? Wala.
Naipasak amin na napapilis kan kasapulan. Di laawag na tururaya kon. Kat, kasano no adda ka ni Jay abroad, ang mga no malipatan nakton, ang mga no isukat nakton. Saan? Sikan, di mauding ayat ko. Kat, nakasarita mon ka asawang, imbagam asaanan amang namnamakan ka. Saan ba eh? Yung itat kong to nung madamdama. Diyak kaya takasarita. Iso at eksakto lakat. Saan ba sa sungsung-batan ti anak ta ti awag ko kinkwana bakit? Nay, apay ngay. Una yan day dya tao. Gaputawan na nakdakan ni Danica. Kaslam baron nga gasasta. Agawid no kay kaya na. Saan no saan? Huwag nga ro da. Mangibabay na diyang anak mo. Di labas siyang kinidani ka manugang ta. Kanayong nagsangit. Kanya pala ta sa pulon na itasawa na. Kit nasinput-put ni Dani ka. Nagagat pang agtrabaho. Ay, jak amuman iti day dya tao. Hawakan man manayin ta kasaritam. Bagbagam. Pagawitam. Torurayan di asawa na. Hello, Nanang. Apay nga italasong batam tiyawag may. Apay ayan mo. Apay di ka malagawid ang rekaw. Diyak agawid ang Nanang. Pakibagayon to ni Dani ka at di nanamnaman ti panagawid ko. Apay, anyat mapaspasama kan kaya. Kanagpaysoya nga da kano sa palya babae akadendendam. Huwag Nanang. Diyak ilibak. Nailawan akon. Isotak dara akon. Tama nga no anya teramidan ti babae kanyak no panawak. Kasano ni Dani kang asawam ngay. Kastalaka-lakanakan kan, di pa nang isukat mo kang kwana. Awan ikamat ni Dani ka kanyak Nanang. Tasaan kami mo't nagkasar. Oray pay, manunatawan na nagdan na kayo. Adapay bukod dya balayan. Kandi matada nagsasaritaan tayo magkasar kayo no mayatawan. Saan Nanang? Basta sinakon ni Dani ka, tadya ko nayayatan. Uray ko kuhanan di balay may. Nupay dua kami anang ipundan iti dayjay. Itid kun kuhanan Nanang. Agawid ka kitin. Saan nga ro din Nanang? Sige. Tani, at tapay aramidag. Bye. Adto yan ti sabon nagat-gatangam, Dani ka kaanakan. Agyaman nak anti. Adto'y matibayad ko. Kat, kumusta kan nga'y kaanakan? Nakamove on kan? Nalipata maun ti inaramid jay asawam kun ka. Ay, medyo anti. Makaliplipat akmutan. At least sana nakas itisigod at jak may pangpanganan ti inaramid na. Ngamita, medyo maagagasan mo basit ang tiriknak. Una, masapol a panunutom mo't ti bagim ita kaanakan. Baybay amon da jari ko. Lipata mo. Talinipat na kamuteng, Dani ka. Anay ko, nagsakit una yung tiyan ko, Luisa. Diyan kong kabalan ti sakit na. Apa yan nga eh? Anyat kinkinan mo ay ha? Awan mo, diyan ba't nagmerindan? Ta nagsakit pa ilay nagsapa na ito eh. Kasano nga rod nga eh? Inak gumatang iti agas. Nagtumara ko ni Taga sa para sakit ti tiyan. Nga mawalat ta. Masapul sa maospitalak, Luisa. Anya, kasano nga ta? Sapay nagastos ko di nabatbati ang kwarta. Adda nang igatangat. Mataya ko ni tinakaro sakit na, Luisa. Kasyan na ko nga. Wala, mabita nga rod tagrupata. Papantay ki ospital. Anyat ko nagti Dr. Luisa. Masapul ka no ama opera ka. Operaan dati aprom, taado ti batuna. Anya, manukanungay ti magastos. Dakil ay, problema no pangalaak iti kwarta. Pasensya ka, Luisa. Sana bale, tanong makaaburudak to. Ikan kanto iti ado a kwartam. Si kanto ti pangipaw itak iti swildok. Awan nga rod gastusan ta, tanin awan kwarta. Awag aklagan na kiti tatakil ko. Tamang ipaw ita iti kwarta. Sapay jak masangot ti mga sikasukan ka.
tabi si ak iti trabaho. Diyak mabalin ti aglangan. Ah, Agawid kan sapay lang iti balayo, Rico. Sana bale, tanakatumar ka matan iti para ut-ut. Kan imbagak iti doktor, asaan adito iti pagpa-operaam. Imbagak nga ijay lugar yo. anya? Di ka madanagan tay tulod ka. Mangarkilaak iti pangiluganak kan ka. Tapno saan ka amarigatan nga agbiyahe. Angay na itulod kan dito ospital, agawid ak magtantani, agtrabaho ak pay nubigan. Sino nga iti kaduak dito ospital, Luisa? Kaano kang agsubli dito eh? Saan ako nga agsubli dito Rico? Anya? Apay ngay? Diyak kaya ti agasikaso iti masakit. Iso nga agsinatan. Iso nga awagam dagiti dadakkel mo. Ta isuda ti umay mga sikaso kan ka dito ospital. Anya? Hello, Rico! Nakaawag ka mo! Kumusta kan? Agawid kan? Wala lang. Iso na lang ta nagdiretso ako dito ospital. Apay nga da ka dita? Nagpa-confine na. Tama-opera nga nang. Umay kayo kuma dito ospital dito lugar tayo. Pakibagayo kinitani ka tao may ditoy. Mabain na ka mangawagan ko na. Apay! Anyat sakit mo, aya! Apay ang maopera ka! Dito itong tipang ibagaak. Tamabanlugak ng agsao. Basta urahin kayo. Bye. Sige, sige! Bye, anak ko! Umay kami! No kasta? At di hospital ni Rico, tatang? Wen, dani ka. Katno kayat mo. Sumurot ka na kamay. Tapagurahin mo yung tricycle ngayon arkilamay. Apay, saan nakadwa ti babae na ijay? Kuna naman ng agmay-may sa. Awan ka no kadwa na. Isungay ayaban na kami. Ipapayab na kapay nga raw. Tamabayin ka no ang mga awagan ka. Malangarod tagrubwatak tatang. Apagiso, awan trabaho kita ta day off ko. Ang yaman ak tayo may kadani ka. Kasapulan ka ngayam. Iso pakawanan na kuma. Apay, ayan jay babae. Di na kasi kaswan aya. Nagsina kami. Dak kaya atin na jay. Agsubli akin ka dani ka asawa. Usapay gumata mapakawan na. Pagbabawiyak ti parang panaw ko kan ka. Apaman nga gimbagak. Sulitak ti nagbasulan kan nagkurangag kan ka dani ka. Kat nalpasan ti operasyon ni Rico kaanakan. Wananti, sinublatan nak ni nanang anang bantay kan kwa na. Tas umrekak pa iti trabaho. Apay ngay nga iti agsakit. Binaybayan mo't ti babae na. Wan nga rod Masyanak mo ngamin kan ni Rico, anti. Ure kasano, andamo lat ta panagayat ko kan kwa na. Kan ado atawon ti nagkadwaan mi. Nagsimpot ka ngamin, Danica. No sabali lang nga asawa ti agsaad iti biyang mo akit. Pagan-anod ako mga awaten manan ni Rico ngay. Iso aswerte ni Rico, takasken ka tinagbalin nga asawa na. Rumor ka ditan ni Rico dito ospital bakit? Wan lakay. Inawagak matan ni Danica. Paumay ka nun ta si kaswan na tibil ti anak ta. Naimbaglagan. Tanasingpot ni Dani ka. Kalpasan ti panang pasakit mo kan kuha na Rico. Sinadaan lang tamang tulong kan ka. Datang, iso ang pagpampanunutam na ita anak ko. Nagyaman ka. Ta pinakawan na katasawam. Katisupay ti ang gastos iti panaka-hospital mo. Manmanaw, tigas na nga asawa. Kaya mo nulitan tinaramid mo, ha? Uwan, tatang. Talaga saan na maulit pa ito, Jay? Agyaman na kiti panangawat mo man ang kanyak dito'y balay, Dani ka. Amom at analok nang ti panagpuspusok, Rico. Kan amom no kasano ti panangipatag ko kan ka. Agyaman ak, Dani ka. Basta ikarim adi mo ulitan ti naramid mo Uwan. Promise, saan na maulit pa.
Katagyaman nakmanan, tanapakawan kan inawat nakmanan dito balay ita, dani ka. Kumustan tirik nam, Rico? Mayatan na, napigsakon. Nasayat nga rod no kasta. Aywan, kumusta gaya mo tap apply medya abroad? Awan pa yung arot na. Yak mauray tawag dan. Iso nga agaplayak man lay ti trabaho. Good. Adakan ka dayta. Pag-applyam nga iti trabaho. Ijay lugar ti gayong kunanang. Ada trabaho pang isirkan na kanyak ijay. Bayaw na kanong amin ti manager iti radya kumpanya. Kat mabalin na nga i-rekomenda. Sa dino ang lugar dayta nga ay. Asidag ditoy. Medyo adayo na nang. 7 sa nga oras ti biyahe. Nik, adayo ah. Ay, di pa nawam ta sawam ditoy. Kapilitan ananang. Tanagrigat mo ti agaplay ti trabaho ditoy. Iso ano sa dino ti ayan ti trabaho, iso ti papanak. Teka barbaro nga driver itoy. Awan ma'am. Ay, umakaman nga rod tane. Awan pa ijay janitor. Tulungan nakman nga mangbagkat ijay karton ijay budiga. Tanagdagsan mat ngamin. Uwan ma'am. Ita ka din? Katuna! Alam nga ngayon tun umay nga taon pa laang. Tadtala, siyempre. Tiamok at suplada ka, madam. Saan mo't gaya? Nagsingpit ka gaya. Tain librinak pa, nagmirinda dito gandin. Bagkam kamalandak nga ron nga suplada. Ngamhaan, nasiyang patak. Style lang ti pa nagsasaok ti kasjay. Kat namsukan aya. Mangan ka pa ya. Agorder ka pa iti kayat mo nga kanan. Siyak ti mang bayad. Nabsuga kon, madam. Hanak man nga awag-awagan iti madam. Lucia ko namlang kanya kun. Katuan na, no kasta ti kayat mo Lucia. Hangka pa nga nagsweldo iso nga ilibre ka man. Ilibre ka manan iti merienda kan kanam inton bigat. Papanamdani ka, kanayon ka mutin arumwar. Kunak man no nag-resign kan iti trabaho. Ay, uwananti, nag-resign akon. Nabayagan manipod nag-applyak para abroad. No kasta, pinatuloy mo, ti kunam apa nag-apply mo. Uwananti, kat umadanin ti flight ko. Ay, kasta aya. Ay, katagan anad ka nga ron iti panag-abroad mo kaanakan. Ni Apo Diyos ti kanayon amang tarabay ken ka, balasang kaw. San sapay mo't anagaw-awid di asawa manipod na pan nagtrabaho iti sabali a lugar, dani ka. Busy ka no iti trabaho na, auntie. Saan ka no ang makapakada nga agawin? Tawan kasi nublat na kas driver iti kumpanya pagpapaayan na. Kasta aya, ngam kanayon mo't lang nga umawag ken ka. Sagpaminsan tabisi ka nga rodanti. Anya, uray rabi busy. Apay, pati rabi agtrab-trabaho. No mabanog siguro na ka, diretso turo gananti. Ayan nga tis wildum reko, taydulin ko. Hangkang agmulagat, hangkang agnganga. Adda karbungak nga mang ala iti swildom. Tasyak tagbaybayad iti boarding house ta. Makipagnanaat ka lang kanyak. Pinagyan ka nga ro iti libre itoy. Sige. Itad ko keng katiswildok, Lucia. Kathaan ka nga gawawin ijayan ta sa wama. Takunam nga siyak tadtan tilab mo. Tiden na am. Kat kunam pa nga sinaamon dya asawam. Kunam pa nga siyak ti kasar mo. Oo, Lucia. Promise. Sika nga min darapaap kung agbalin nga inadagiti agbalin tong anak ko. Sige, itad mo nga rodan ti swildong kanyak tapno maidulin ko matanan. Umayak man, tatang. Apay pa rin nagsangsangit ka nga imbay dito'y balay dane ka. Mala, sumrak ka. Umay ko ipabasa to nagatibdog at chat ni Rico nga anak yo kanya.
Apay, anyat inchat na ya. Sa pinadadahal ta eyeglass ko. Napan pala impari-pari na nang yaw. Diyak makabasa. Denggan nyo tay basak. Nala, sige. Basaman. Danica, umuna iti amin. Kaya't ko tagkit daw iti pamagawan kan ka. Ngamin, nagbaawan ti panagayat ko kan ka. Aglinipatan, kat sumapul kan iti sabali nga sawaam. Tanakasapul akon iti kasukat mo diti lugar ngayan ko. Nagsakit ti barukong ko, tatang. Diyak ka ba ila nabasaan ti tuloy nan? Lukas, tak. At kapalan babae na di arikong? Wan, kitag dandanada ka nun. Isumat la sana na nagawawid. Kan nagpawpawit iti sweldo na. At damat kaya man sa bali nga asawa na iti lugar nga yan na. Ay, nagloko ba't dahi ka taon? Kunak man no nagbalbaliwan. Ay, sinubiyan naman matang ti sigod karamid na. Ay na, saan gaglak-lakam na dyan anak me? Maulaw aklo siya. Diyak sumunod di trabaho ko. Diyak kabalang tibagin. Ni, apay nga eh. Han ka pala nga nag-imbag. Unak man no na imbagan kan. Ulaw mamatanan nga kan kanayunan. Una ron. Tiyamo agad manog ko lang. Saan matamay kati panagulaw ko. Kung medyo marigatan ako pa yung agagis no dato ma. Hagkakapsota ka kanayon. Ay, yung ka nga ro nagpa-doktor ah. Kuyugan ka no bigat, awan trabaho no bigat. Apay nga kas dati resulta dagiti laboratories ko lo siya. Kat iso nga ron matirimuar nga resulta. Ado, ti aga samid tabagim. Ada pa kano sakit mo iti puso. Kan pati kidney kan liver mo. Ada gayam tamanan. Iso nga agas ka kano. Yak mahaklon day talo siya. Ay, masapol ka no nga ag-inana ka. Hangka pa ilang ka no nga ag-trabaho. Kung na doktor. Taag-agas ka kano. Kasano pa itan. Yak makatrabahon. Kababain mo't kingalo siya. Ay, awagam adag iti parents mo. Ibagam ti may papan iti data nga sakit mo nga nakadado. Kan agpasabat ka kanya data itulod ka iti terminal niya. Ah, Mabuti nga kami nga mga ewan kanyam. Baka nga'y matay ka. Ay, baka siya pa iti pabasulanda. Iso nga agawit kalangan. Tay di balayo ti pagpaagasam niya. Ha? Rico? siya nga ro Danica. Kumusta ka? Nasaya at mat. Ala, sumrak ka ah. Ay, da kayo magayam tatang. Sumrak kayo. Idagas ko lang diri ko. Tapos sinabot ko sa terminal. Dito yung mati kahit napagdiretsuan. So ang kinuyog ko na. Ay, ala, umay kayo nga rod. Sabay ko ma, tamaawat na kumaning agsubli dito yung balay Danica. At dapat siguro karbagak dito eh. Tadwata ang ipundar iti na ito eh. Una, amok day tariko. Kat di ka madanagan. Jack ipaidam ti panagnaud mo manan dito eh. Nawaya ka latang agnaad dito balay, Rico. Ay na, agyaman ak Danica. Ay, nasaya at matatap na da mga sikaso dito balay tan eh. Pumanaw akon iti mabiit. Papanam Danica. Aga broda kon. Iso asikan ti makaam mo dito balay, Rico. Kahit nawagan mo ni Danica, anak ko. Wala na. Dinamag ko. Lo sino dyan lalaki ang kadwa na iti profile picture na. Kahit anyat ko na anangay. Asino ka no dayjay. Nobyo na ka no dyan, bro nanak. Aniya?
Talagang awanin na namang itasawak nanang. Lilipat na ko na namin pinsan malipot ang dali niya abroad. Ay, kabasol mo matlaan Nagbaaw siguro ati pa nagayat na ken ka. Tasaan mo't lang amin anam na minsan na pinasakitam. Imparupam, ti pa nang liplipot mo ken kuana. Sa itata masakit kan, sa kakundi sublimanan ken kuana. Awanan, naladawan dami anak ko. Wala na. Aklo na. Basol ko namin. Ay, anyan. Ayan nga, dagita a babae anang isukatam kang kuana iday. Numasakit ka, sanda ka magtanapagan ano? Namiris ko nagitibindot ko lanang. Ikaman yan. Nalanaw si amin. Ang kakanak pa yung tidimting ang sakit ka niya. Ay, alakaan niya nga raw talaga kasta. Agpapigsa ka agagas ka. Kat dawatam titulong ni Apo Diyos. Ta isulaan ti kabilga na doktor amang paimbagkan ka. Iti kasta sitwasyon mo. Masikuga kon Roland. Agduan abulan to ininawag. Ha? Agpesa? Oh, at ang tugarudan anak ta siya ron. Agkasarta nga rudan Ay saan? Agsinataki din Anya? Anya agsinang ibagbagamat. Di na kaman rabakan iti kasta. Saan na ka mang rabrabak? Basta agsinatan, period. Awan na mo ka nagbasulak iti anak yun na nananit. Ngam apay nga asin sina anak mo tag. Hay, jak nga ron mawatan jay anak kaw. Tanoan niya ti imbagana, isulatan. Jak mo mabaling na diktaran, tapaan naknukwa. Ay ayatak ti anak yun na kan masikugan. Kasanulangan ti agbalin nga anak mi. Awan mabangunan na nga ama. Malala, bayam ta kasaritak tumanen ti anak kaw paraw. Di kay man makibibiyang iti dayto nanang. Siyak ti masaknan. Iso asyak lang tagdesisyon para iti bagit. Mas daawak laeng. Tawan sa mo tinagbasulan ni Roland ken ka. Agam mapay aken laa. Di pa nangisinam ken ko anak. Masikog ka pa'y mga rudan, anak ko. Kakabalak mo tagbaling a single mom. Nariga, ti awan kabinadang na amang padakkel iti anak. Nakasaganan ni Roland na mangikasarken ka, anak ko. Sana ka naragsak ken kuana nanang. Nagkupasen ti panagayat ko ken kuana. Diyak mo mabalin na pilitan tiriknak. Ta sigurado sa anak to naragsak iti sidong na. Anya, nakiinayat ka pa'y langarud ken kuana, no sinaam mo lagayam. Katawan mabalin ko talaga akasta. Basta diyak kayatan day di arulan. Anya nga iti plano, ita, ta nakapas nga ikan. Nabulanan mo ten ti anak mo. Ay, makipagpakaasa kada kayo Awawirin niyo kumati anak ko, tamapanak agtrabaho iti sabali a lugar nanang. Day takay, ti ibagbagakin ka anak ko. No di mo kumasininaan ni Roland. O, di ada katulungam amang awer iti anak mo. Nanang, Imbes a para awir kalaeng iti anak mo. Tani kumarolan ti agtrabaho para kada kayaw. Saan? Ta sininaam mo nga main. Anya nga ita. O di si kamelang ti marigatan. sana bali tadan pagtrabahwak nanang. Awawirin niyo ti anak ko, tekan kay iti kwartayo nanang. Ay, nanya nga rod ngay. Kapilitan na kastaa. Natangkin nga men ti ulom. Nay, papanagyaw nga aglola kabagays. Ay ipan kuman to'y apok ijay health center kabagays. Apay jay inanangay.
Napan nagtrabahon ka ba, guys? Mapan agwaitress iti restaurant. Apay nga may nasininaan na jay nobyo na. Ang damat trabaho jay lalakay. Kan kasla na singput ma. Well, talaga nasingput day jay abaraw. Nagsangit pa'y nga raw, edi sininaan ni siya raw. Taawan ka no, muti ang muna, nagbasulan na. Apay asininaan na. Di na ka no ay ayatunan na. Nagbaaw ka nung tisigaw na panagayat na itinubyo na. Kunak lalo agsimpan daya ka anak ta nagpasikugan ngam awan metlat ta. Ay, uray siyak nga raw. Kastamot ti amaw ka ba, guys? Nagpakababae mo tayo. Pabigla-bigla mo iti desisyon na. Uray ko man, no sana nagpasikaw. No sinaan na mulagayam ti ama to'y anak na. Kahit anusam nga ro dati agaw-away ka ba guys? Uy na, kunak no naggraduara ka ti kastoy at trabaho. Agam, mangrugi manayin. Naimbag nga orasyon na. Umayak man. Nay, si kamagayam rulan baraw. Ay, umay ka. Sumrek ka na ka. Agyaman anak na. Kumusta ti anak ko? Namwak nga minapimanaw ka nun ni Sharon. Uwin nga road, napan nagtrabaho iti sa bali a lugar. Numarigatan kayo ang mga awir iti anak ko. Alaag pa lang iti balay, nana. Kabaula mo kayo na ka. Kan sigurado adi mo lakayat ni Sharon nga alaam ti ubay. Maasyanak iti anak ko, nana. Kayat ko nga asikaswen. Ay nawaya ka latta nga umay mo dito'y balay, baro. Sarong karam latta. Basta ada oras mo. Agyaman anak, nana. Uray sininaan na kun ti anak yo. Napataglat ti anak ko kanya. Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko kas ama ti anak ko. Ay nasaya at ano kasta anak ko. Ne, adagayam insangpot ko a groceries, nana. Ken mangtedak ti kwarta abus-busen nyo para iti anak ko. Ay ayatin ka, Sharon. Sabay kumata, danamnamakan ka. Kaya't nakadilata nga uray may sa ka-single ma'am, Mang Ronnie? Uwin kunakman. Sana problema na ita. Nakasagana ka mangibilang kaspudlo nga anak ko ti anak mo. Ay, makamu ka nga ron. Basta karim dayta Kandi na kami baybayan nga agin Uwin, promise. Itid kunto amin nakasapulan yung agina. O sige, aklunan ka nga roden. Diya ko nagpanginapay. Ta sa anak mo na nasinaw abalasa. Nanang, iso ni Ronnie. Kaya nayat ko. Ha? Naimbag nga orasyon, ana. Ay, kasta mo baro. Naimbag man ta nakapasyar ka dito'y nanumo a lugar kan balay may. Uwin, ta kayat kayo ang makita kan mama mo, nana. Kan kidawag ko ti pamalubos yo, tay kasarakon ti anak yo. Ay ka, desisyon nyo na ita adwa Lakit na ita kap-kap na kanyon titunggal may sa makaambo kayo. Baybay ampay man lata ka sa Ronnie. Di tapay la panunutan dayta. Lumakaya ko, nasurukan na 40 titawan ko. Ubing kapay, ti kas tatawan mo. Di mako na alakay ka dagitag tawon iti nasurok nga 80. Ubing kapay, Ronnie. Isabaybay ampay la takasar-kasar. Agpapastapay lang agnobyo kan agnobya. Saan ka ngagtrabaho? Tao awiram na tanti anak mo diti balayo, Sharon. Di awanan pagsweldoak no agikatak iti trabaho, Ronnie. Siyak ti makaamokil ka. Ikan kay ti allowance yo nga gina. Kababain mo't Di kagbabain, tagayan ayatan. Kasitin karikil ka, ipaay ko amin nakasapulan nyo nga gina. Ay, naala, makamu ka nga rod, Ronnie.
No kayat mo, umay kayo ni Jibalay me. Ta ijayan ti pag naedan nyo iti anak mo. Ay, saanan. Mabain na kiti balay nyo. Dito'y kami latan iti anak ko, Ronnie. Kabarbaro man mitten tinubyo jay anak mo. Wine ka ba, guys? Naam-am na ka na iji pagtrabahuan na. Kahit dahil siguro ti final. Ti pakiasawaan na, ti kayat ko asaway. Wen, siguro Tada mo plano jay lalaki ang mangikasar ko na. Nila siya raw ti agkid-kid ka. Di na kanupay kayat ti makikalaysa. Di pa'y makiasawa. Kakaisunang at na pa'y lalaki amang seryoso kenkwana. Nga orekas dyan tinaglabasan na. Wen nga raw kabagay, nadlaw ko makidi. Na singput na dyan lalaki. Ay kahit sapay kumaata din to agbaliw no bumaybayag. Nasingpet to kumangag nanayaw. Sharon, kasla dumakdakil tachan mo. Lukmag mo day tawon no, anya. Sikog ko da ito'y nanang. No kasta, masikog ka? Wan, nanang. Kasaritak nga rutin ubyom tagkasar kayaw. Ibaga, taumay dito'y balay. Saanan, nanang? Tasina akon. Anya, tapay manay, no kaano ang masikog kan? Isumay, ti panangisinam ken ko ana. Apay, nagapa kayo waya? Saan? Nagbaawon ti panagayat ko kankwana, nanang. Ania, apay aya akasta ka anak ko. Tunggal agsikog ka, sinaam tinubyaw. Di ka maasyan iti anak mo, kundi ta sikog mo. Awan madakulanda nga amada. Kabaila kapadakkelan ida nga oray awan amada. Basta man jakon, sina akon ni Ronnie. Nauma akon kwanan, jakon ay ayatan. Sana mabalin na basta sinaanak latan nga awan na dagsa na rason Sharon. Napudno akmet kan ka. Kaya't ka nga ron nga ikalaysa ngam si kalangamin dagkad-kad-kad. Di naklapdan ang makisinakan ka takarbangak day taroni. Saan ka nga rodan nga ayayatan? Anyat maaramidak ngay. Abay, anakadimadi ana aramid ko ken kaajak amo. Ibagam tapno amok mo ti baliwak. Ay, awan ti rumba nga baliwam. Basta kayat kumanan ti agbalin a single. Iso alading itak, agbreaktan. Kat di ka madanagan. Jak to ipaidam ti anak taken ka. Nawayak amang sarungkarkan ko na iti anyaman nga oras sa kayat mo. Danga, babae. Talaga adang nga jay ka anakam. Tasaan nga pampanunog. Jay labag pagi na ti pampanunutin na. Di na panunutin ti ibong at iraramidin na. Kasi dagiti anak na tawa mabangunan da nga amada. Ubing sa nga ti panunot jay anak mau. Adala nga rod mangitakder ken kuanan. Masikog pa yan. Ngam sininaan nakit din jay nobyo na. Adan sapay kabaalan na itipiyag. Wen ata napintas ti saad na iti trabaho na. Ay, awan na diyang anak mau. Likit diyang yaman, tanda kumamangi kasarken kuana. Itilikodan tinapalabas na. Diyak amuman iti dayjay a babae. Diyak amaw noan niya ti sapsapulan na. Ay, kahit may pasubo ka manen ang agaw-awir iti apukaw kabagay. Kapilitan kabagay. Umay ko ito ti suporta ti anak ko, Sharon. Kasta rumbang ladi mo lipatan ti pagrebang amit ti anak mo, Roland. Nang runa ka duanton ti anak ko. Sige nga ron, saan akong ngagbayag?
Inya ko lang ti allowance ti anak ko. O sige, katagyaman na kitintun mo kwarta, Roland. No umanugot ka, Sharon, ala akon ti anak ko, ije balay. Ay, isa na mabalin ah. Agdali na iti poder ko ti anak ko. No di na kumasininaan. Nalabit, naragsak tayo itan sa nga pamilya. Sa anak nga ron ang naragsakan karuni. Ha? Alala, itad mong talawas ti anak mo ta pumanaw kan. Adupay taramidek. Anya, pumanaw ka man kunam, Sharon. Winanang tagtrabaho ak manen. Hay, data umanan ti mapasubo nga agaw awer no kastoy laang. Apay nga minay aakas ta ka anak kaw. Tunggalag si kong kasinaam ti makasikugkin ka. Kat anyat maramidak ngay. Agbaliw nga rod mo tiriknak no bumaybayag. Anya mabalin ko ngay. Di ka pa'y maasyan kanyak. Bakit akaon? Ngam siyak pa'y lati pagaw awir maid. Hoston ti dua nga anak mo. Di ka man nagpasikugay. Kalpasan na, sinaam man ti makasikugkin kan. Baliktad ka may. Di kay kadi madanagan. Agsapulak to iti para awir kadagiti anak ko nanang. Saan kay to na marigatan? Nang, ada kadwa kasi mangpet ni Asunta. Adan kadwayo ang mga awir kadagiti anak ko. Ha? Naimbag nga oras yun, Nana? Kastamot balasang ko. Ay na, pasensyakan. Tanagulgulo to'y balay. Tanay, diyak pa'y nakasimpa ta, kalkalpas ko la, dinigos dagiti apo ko. Ayos laeng. Awan problema, Nana. Ngala, agina na kayon. Tada kami pa'y lati makaamo kadagiti apo ko yun, nanang. Umayak man, marinanet, ta umay ko kiluan dagiti apo ko. Ay, mabit laeng. Tariingak idamare. Maturog da gamay na. Ay isan nga rudan no nakaturog da. Madisturbo ti pan naturog da. Saan? Tanabayagan ang nakaturog da. Madimot laeng no masubraan ti turog da. Alaala, agtugaw ka pa'y laeng. Taayabak idamare. Sharon, at dato'y mang kilo kadagiti. Ha? Nagkaida da Sharon, kan ni Asunta ayaya dagiti upengkat. Nakit narakop da. Kabayatan, tipan naturog da. Na, abayakas tatin ang ada. Sharon, agring ka! Ni, apay ayana na. Ringam na kiti anak mo. Taad na tayo mang kilo kada kwada. Ay, kastaya. Mabit lang nga rod. Asunta, hani, agreeing kabit. Pinandagam titakyag ko. Hanay! Sharon, anya ti kaya tasawan tinakita ken nanggag ko itay. Ti panagin narakop yaw ken ni Asunta, kabayatan ti pan naturog yaw. Ken, ti panangawag mo ken kuana iti hanay. Ay, ada nagkinaawatan mi kanya Asunta, nanang. Agayan ayat kami. Anya, kunak man no nagbalbaliw kan. Nagpakababae kan. Saan? Ta nagpasikog ka ba yan? Ay, jak mapilit ti bagik ngagpakababae, nanang. Rumingbaw matlat ta tilakyin ariknak. Sharon! Kinapuno na, iso akanayon ko asinaan dagiti makarelasyon ko alalaki. Tadyak mapilit ti bagik nga agayat kadakwada, nanang. Aniya? Kahit kasano day ta? Subliam man dahin ti sigod nga ramid mo. Ti pa nagtumtumboy mo. Talaga siguro akastuyan ti kinataok, nanang. Jak sa mabaliwan ng daytoy. Ay saan? Diyak kaya. Diyak umanugot amang isang pit ka iti babae dito'y balay. Diyak kanunungan day ta.
Nanang, maawatan da kami kumamot, ah? Mawata ti kasta akinataom. Ngam, ti panangisangput mo iti babae dito'y balay. Jak maawatan, wenno kanunungan dayta. Isu alading itag, syaraw. Lokasta, awanan dagiti apukom di tabalayaw, kamagays. Awanan na, tempanawon da Sharon, ken tinubya na. Nagabang da, iti pagnaidan da. Diyak ko mapalubusan dagiti apu ko, kamay panaw iti puder ko, ang nagpilit damay. Kunak lalo nagbalbaliwon na dya siyaraw, ngam saan matgayam. Diyak ka amaw iti dayjay akaanak ka. Saan amaaw awatan ti aramidon na iti biyag na. Aga brodak ha. Tapno makaurnong ta iti para iti masakbayan tayo kadagiti. Anya? Sigurado nga marabian man ang dadya nga gawin. Ka kadagiti ubing. Ay. Asunta. Ala, nga raw dagiti apu ko, numadamdama. Yawid ko pa ilay ijay balay. Anak mo? Nagloko mo Agyaman day na. jay nga At suntan. least, uray Baybayan na mo gayam dagiti apu ko. Kat nagtaod pa ang mismo kanyak. Wen, honey. Kat di ka madanagan. Tadyak baybayan dagiti anak mo. Agyaman na kani. At least, uray kasto ti kinataok. At dan anak takat nagtaod pa ang mismo kanyak. Wen, honey. Kat sa pa'y kumaa, tadinak to isuksukat ijay abroad. Saan to apulos, hani? Si Kanti ka dyan nga ayat ko. Asunta. Umayak man. Ayan yaw. Na. Sambaan na kasira to'y balay da. Ha? Ay na. Nakaturog dagiti apukok dito'y sofa. Ay, ayan nga ta ni Asunta, gay. Asunta! Ayan mo! Ay, awan na ason tayo tanana. Ah! Napanan na ka, day. Ay da, katno ka na yon nga pampanawan na dagita ubing ita. Kan na yon kung aron nga taltalyawan no kwata baka mapanday ya kalsada. Napanad ni Asunta, ngay. Apaya pampanawan na dagiti apukok nga awan kadwada. Jak amo ano ayan nati papapanan na. Inal daw mat nga rumwar. No kwakat ikikak iti kananda dagita ubing tawan mat kananda no awan ni Asunta. Anya! Sigurado nga marabian man ang dadya nga gawin. Ay. Alaik nga raw dagito'y apukok no madamdama. Yawid ko pa ilay ijay balay. Nagloko mo day jay nga suntan. Baybayan na mo gayam dagiti apukok. Di yung mapadaksan tinubyak. Awam mo't madingararamidan na nanang. Anya nga awan. Baybayan na nga raw dagiti anak mo. Ay, basta. Tsak maitalag dagiti ubeng iti dayjay nga suntan. Baybayan na mo ida. Tungkwan na dadla ka sa mapasama kadakwada. Ibagbaga dagiti kaaruba na ijay. Akanayon narumuar. Jackpot yun day tananang. Naapal ngamin dagiti karubay jay. Kaya't dala padaksan ni Asunta. Makamo ka. Basta siya, jakon itad dagiti anak mo ijay. Alaang tulaydan, into nagawid kan. Anya? Saan nga mo ni Asunta ti sasangpot ko ita? Iso sigurado makigtot day jay. Agtuktukak pa'y. Simbang pat kamat gayaman siya ron. Ala, timing tayo sasangpot mo. Ha? Anya ka timing? Basta timing. Ay, kusto-kusto laun unay. Sige, tuktukam lang. Tama kitam ti ibagbagak nga timing. Sige, panawan ka niya. Basta kalma ka lang ha. Hangka nga agpadala iti pungtot mo. Sige. Ni, anya ti ibagbag aday ta ang babae. Sino ti... Ha? Sharon? Wan, Asunta.
Apay akas na dit suram. Masikog ka? Sino na ito, honey? Sino di Jay? Sharon, please, tanang ka kuma, relax. Pagsaritaan tayo tinasaya at daytoy. Pakawanan na kuma, Sharon. Doon na kinayatag iti sa bali. Kat masigugak pa yan. Apay ngay naramid mo ti kastoy kanya kasunta. Pinagtalkan kay ti kastawnay. At darapap ko para kadata. Tibuklan ta pamilya. Ngam apay alinukunak. Pakawanan na kuma, Sharon. Sana kaskari na ti naramid mo. Sana kaskari na ti mamakawan. Ngam sige. Ayatan ka unay asunta. Isungay kidamak ti panang lipot mo kanyak. Mga barwanan ta. Basta sinaa mo na mawimpinsan na jay lalaki. Lading ita, natulagan ti kalay sami kan ni Carlo. Anya!